Bonswar e byenveni pour en lot progranm News Extra. Dan sa enn progranm, Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, David Pierre, i koz lo plizyer size konsernan son minister pour amelyor laprantisaz dan bann lekol Leta. E Labank Santral i donn detay lo son nouvo gidans ki'n pibliye pour ki bann labank e lezot lenstitisyon finansyel i donn konsomater en kontra ki pli zis. Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen in lans en kanpanny nasyonal kont bullying. Se Minis responsab pour sa minister, David Pierre, ki'n fer sa lanons dan en konferans lapres resaman. Pandan sa konferans avek medya, in osi adres serten lezot size, tel ki en nouvo sant letid pour TVET e nouvo lazans Careers and Further Education. The ministry has just recently developed the National Artificial Intelligence in Education Framework 2026-2030, which provides a clear roadmap for the safe, ethical, and responsible integration of AI in Seychelles schools. The framework places teachers at the center of the implementation and ensures that AI is used to support, now this is very important, to support, not replace the professional judgment and expertise of educators. Now, our vision is very simple. It is to prepare learners for the future while equipping teachers with the skills and tools they need to deliver high quality, inclusive, and personalized experiences. The framework also establishes important safeguards relating to data privacy, child protection, academic integrity, and the ethical use of AI technologies. Importantly, this framework is not just a policy document, it is supported by a number of practical initiatives that are already underway. Now, for example, from Monday, 1st of June to Wednesday, 3rd of June 2026, the ministry, in partnership with Commonwealth of Learning, will conduct a national training workshop on digital competencies for teachers. The workshop will equip educators with practical skills in the use of artificial intelligence and open education resources, sa ki nou apel OER, to develop digital learning content, design innovative lesson plans, and enhance teaching and assessment practices. This initiative forms part of our broader commitment to strengthening teacher capacity in the digital age. In addition to this, through our partnership with World Bank, the ministry is implementing two innovative pilot projects that explore the use of AI to support teaching and learning. The first is the AI Teacher Coach Program, which will support teachers at primary 5 and 6 levels across six of our schools. The program is designed to strengthen classroom practice by providing teachers with structured guidance, feedback, and professional support to improve teaching and learning outcomes. Now, the second is the AI Student Tutor Program, which will support secondary 3 learners in mathematics and geography across four schools. The program aims to provide personalized learning support, helping students strengthen their understanding of key concepts while developing responsible digital learning skills. These initiatives reflect our commitment to ensuring that Seychelles remains at the forefront of educational innovation while maintaining a strong focus on equity, inclusion, quality, and learner protection. Artificial intelligence presents significant opportunities for education, but it must be introduced thoughtfully and responsibly. Through the National Artificial Intelligence in Education Framework and the initiatives that support it, we are laying the foundation for a future-ready education system that empowers teachers, inspires learners, and prepares our young people for success in an increasingly digital world. Se pour sa rezon ki nou'n devlop sa framework. I annan bokou dimoun i vini dir ou, la ou pa fer AI, manrmay pa pou aprann, zot pou fer AI fer tou zot leson, right? I en krentif sa, right? Oubyen teachers pou asize pou fer AI fer tou son bann lesson. Non, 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 non. Nou'n devlop en framework ki nou kapab fer rantre AI dan lekol, me selman son laspe etik pou osi vin avek. Savedir nou bezwen servi AI pou siporte, me dan en fason ekstrememan responsab, pou fer sir ki ler en zanfan, dizon, i donn en travay, i son travay, i pa travay AI. Me in servi AI konman en zouti pou siport li, pou li kapab devlope, pou li kapab bouze. Nou le zanfan ki analitik e ki kapab annan critical thinking, kot i annan critical thinking. Wan, sa laspe analytical and critical thinking, sa ou pa kapab tire dan imen sa. Ou bezwen donn zanfan sa posibilite pou devlop lo sa nivo as well. So we are being very, very, very careful e nou pe gete ki kalite training, ki kalite zouti, ki mannyer teachers pou servi sa zouti, e nou pe gid zot moving forward pou nou kapab ganny li byen. E i egalman enportan, finalman, pou nou, dan kad ledikasyon ki nou pe donn nou bann zanfan, krwar i enportan pou lakominote konnen osi ki nou pe fer en zefor enorm pou nou anmenn smart education dan lekol, smart classrooms. Nou annan bann lekol ki deza annan smart classrooms, me lentansyon se pou nou a lavenir annan smart classroom dan tou lekol segonder, dan tou nou bann lekol primer, omwen enn, dan tou nou bann professional centres, omwen enn, e dan tou nou bann lekol segonder, omwen de. Right? E sa pou permet nou elev lafason ki nou bann ansenyan i ansennyen. E sa i enn parmi sa bann zouti teknolozik ki nou anvi anmenn dan nou bann lekol. Now, besides this, nou pe al antre dan en kanpanny anti-bullying. E sa pou konmans Zen 2026. Mon krwar sa pwen enportan pou nou konnen, pou dir Minister Ledikasyon avek Devlopman Resours Imen, i pran bullying dan lekol konman en sitiasyon ekstrememan serye. E nou pa pe kapab kontinyen avek e nou bezwen met nou lanmen lo la. So, bullying i reste en konsern ekstrememan serye dan nou bann lekol isi Sesel e i kapab annan konsekans grav lo byennet emosyonnel, lasante mantal, performans akademik e devlopman bann etidyan an zeneral. Now, malgre bann lekol pe kontinyen met an plas mezir pou adres bullying, Minister i rekonnet ki i annan en bezwen pou travay kolektivman dan en fason pli vizib, kordinen e soutenab. Sa i en komitman nasyonal pou sekiriz lanvironnman lekol. Nou pa kapab, nou kapab donn tou. Nou kapab donn zot AI, nou kapab donn zot laptops, nou kapab donn zot computers, me si napa disiplin dan lekol, si manrmay pa pe respekte kanmarad, napa nanryen, nanryen ki pou arive. So nou le fer sir pou dir ler nou pe donn tou sa bann zouti, manrmay pe kapab make the most of sa bann zouti ki nou pe donn zot. E sa i vedir en lanvironnman conducive pou zot aprann zot leson ladan. So, nou kanpanny i vize ver ogmant konesans lo lenpak ki bullying i annan lo etidyan e kominote lekol, promouvwar respe, senpati, konpasyon, bonte ek relasyon pozitif, donn pouvwar etidyan pou vin defann oubyen debout pou enklizyon e bon konportman. Ankouraz paran, kominote pou pran en rol pli aktiv dan promouvwar byennet bann etidyan, ranforsi kolaborasyon ant bann lekol ek bann stakeholders, bann partner dan ledikasyon, e kiltiv en lanvironnman kot bann konsern i kapab ganny raporte dan sekirite e ganny byen adrese. I baze lo Polisi Zesyon Konportman Lekol antye ki Minister in devlope. Sa polisi i idantifye prevansyon ek repons kont bullying konman en priyorite. Polisi i dir klerman ki tou form bullying i bezwen ganny anpese, idantifye e adrese aktivman pou asire ki bann lanvironnman lekol i an sekirite, i enklisif e i ranpli avek respe. Kanpanny i siport e ranforsi bann langazman polisi ki egziste par transform zot dan bann aksyon vizib ek progranm sansibilizasyon dan nou bann lekol. Now, bann form bullying ki nou pe focus vreman for lo la, se bullying ki koze fizikman, i annan lafors fizik ki enkli ladan, i annan bullying ki verbal, i annan bullying ki koze sosyalman e relativman, i annan bullying ki tre sikolozik, i annan cyberbullying osi, nou pe met lanfaz lo la. Apre i annan bullying ki baze lo idantite. I ekstrememan enportan osi pour nou get bullying dan tou son lanpler. Nou pa pou les, par egzanp, en paran vin kot lekol pour vin bully en manrmay. So, nou pa pe koz bullying zis parmi manrmay, nou pe koz bullying lo sa nivo ant adilt ek manrmay osi. So, sa, nou pe pran li tre o serye. Nou le fer tou dimoun dan Sesel donn nou en koudmen lo la. Pa fasil, akoz nou menm nou, nou tousel, nou pa pou kapab. Si ou pe enkilke serten latitid dan en zanfan kot lekol, me letan i al dan lakour, i pe fer lekontrer, oubyen son paran pe fer lekontrer, i fer li vin bokou pli difisil pour nou. Par kont, si bann paran, par egzanp, lakominote i konpran sa ki nou pe fer, then zot osi zot pe donn en koudmen, sa ki nou pe dir dan lekol pe ganny ranforsi dan lakour, sa ki pe ganny dir dan lakour pe ganny ranforsi dan lekol, i fer li bokou pli fasil pour nou kapab met sa sitiasyon anba kontrol. In fact, nou pe envit SBC on board, akoz nou pou servi SBC en kantite pour nou propaz sa mesaz anti-bullying, pour fer sir ki i ariv dan lakour, dan kominote, dan nou bann lekol, dan tou kwen Sesel. E nou pou fer sa kanpanny dan en fason ki vizib. Par egzanp, enn bann keksoz ki nou pe mazin fer, se rod sponsorship pour nou ganny bann triko spesifik ki nou pou demann tou zanfan dan Vandredi, ler zot vin lekol, zot met zot bout, zot zip, bann fiy, sa triko anti-bullying, ki pou annan en mesaz spesifik. E for the whole day zot pou ladan, dan lekol, e bann garson ti ava met zot konn son uniform, e zot ava met en triko anti-bullying. So, i en kanpanny ki pe ganny byen kalkile, e ki nou pe demann lakominote an antye pour donn nou en koudmen. Si nou kapab, ki mon krwar nou pou kapab, deal avek sa zafer anti-bullying dan lekol, reste asire, sa en mesaz pour tou paran e pour Sesel an zeneral, reste asire ki performans nou bann zanfan dan lekol pou improve quite significantly, because zot pou pe kapab pli byen focus, pli byen aprann dan en lanvironnman ki bokou pli conducive ki i ete la. Nou bezwen osi mazinen, fodre pa ki nou bliye, pour dir nou'n deza fini konmans pran bann lezot mezir pour fer sir ki nou enstil disiplin dan nou bann zanfan. Enn bann mesaz kler, e sa i pour paran osi, e pour tou dimoun, en zanfan i kapab briyan si i le, i kapab very smart, tre entelizan, right? Si sa zanfan napa sa nivo disiplin e respe, i pa pou ale okenn par. Ou pou anvoy li liniversite, liniversite pou retir li avek sa kalite latitid. Ou pou anvoy li dan en travay, lekel ki pou soutir sa e lekel ki pou pran li dan en travay? So, yes, skills, matematik, lasyans, franse, angle, whatever skills ou annan, akademik, dizon, that's fine. Nou pou donn ou sa pour devlope. Me nou bezwen osi kapab gid ou pour ou kapab devlop sa bann latitid ki pou anmenn ou lwen dan lavi. Akoz ou sikse, i sikse pour ou premyerman, pour ou paran, pour lafanmir, ou madanm, and so on and so forth, me i sikse Sesel. In fact, en keksoz osi ki mon ava kontan dir, bann zanfan i bezwen konmans konpran pour dir zot pa kapab kas lalwa. Lalwa i la pour en rezon li. E letan i annan lalwa e ou kas lalwa, i annan konsekans ki vin avek. E nou, nou pe fer sir ki nou kordinen dan en fason ki ler nou zanfan i kas lalwa, nou deal avek zot vitman. E zot pou bezwen pey konsekans. E sa i en mesaz osi pour tou bann paran. Nou pou nepli kapab toler pour war zanfan lager dan lavil, zanfan atak lezot. What is this? Kote nou pe ale? E eski i pa responsabilite nou, konman bann adilt, to put a stop to this? So, nou'n koz en pti pe lo responsabilite bann adilt. So, en pti pe lo bann ansenyan kekfwa. I annan bann ansenyan ki osi kekfwa zot pa edike ase pour konnen pti garson, pti fiy pe ganny bully, oubyen, 'cause i annan bann ka ki bann viktim zot pa koze, oubyen bann ansenyan i pa gete si i oke. So en pti pe lo ledikasyon bann ansenyan pour fer sir zot osi konnen sa zanfan pe ganny bully, so ki mon pou fer pour bann zanfan. Yes, capacity building, awareness. Nou bezwen fer sir ki nou bann ansenyan i vin en pti pe pli aware of what is actually really happening dan classrooms, dan lakour lekol, and so on and so forth. And this i annan pour fer avek capacity building ki nou pou definitivman fer. Par kont, mon bezwen osi dir egalman ki nou bann ansenyan i travay dir. Nou bann ansenyan i debrouye. I annan bokou dimoun pa realize ki kantite travay i annan lo en ansenyan. E nou kot Minister Ledikasyon nou rekonnet sa. So as much as possible nou pe pouse pour nou siport nou bann ansenyan. E enn bann fason pour siport bann ansenyan, se pour donn zot bann zouti ki pou fer zot kapab delivre lo zot travay ki zot annan pour fer dan en fason pli fasil, me san ki nou konpromiz kalite ki nou pe donnen. E se pour sa rezon ki nou pe donn en kantite zouti teknolozik, osi byen ki sa ki ou'n dir mwan, plis capacity building, plis training, pour fer sir ki zot ariv lo sa standar. I annan, par egzanp, training lo social emotional learning ki nou'n met an plas, ki la, e ki pou ed bann ansenyan pour zot kapab konpran pti gin pli byen sa ki ou pe dir mwan, akoz ler en ansenyan i train, i more or less train dan son size ki i pe al aprann, they are so qualified dan zot size. Me kekfwa i annan bann lezot pti bout ki nou bezwen donn zot en pti pe plis, e sa nou pe fer sir ki nou pou donn zot. An plis ki sa, en lot keksoz ki nou pe travay lo la, se pour train as many counsellors as possible. In fact, nou annan en team counsellors ki pe kite tre byento pour zot al ganny plis training e retournen pour zot vin dan nou bann lekol. Nou anvi, OK, nou anvi fer sir ki i annan en counsellor omwen dan tou lekol, me selman i annan bann gran lekol ki nou pe pouse pour nou fer sir ki nou annan de counsellors. E apre i annan sipor sikolozik, nou pe ganny bann sikolog ki pe retournen. Mon ti ava osi kontan profit sa loportinite pour mon koz en pti gin lo sa ki lamazorite Seselwa i konn li konman TVET. Now, in Seychelles, TVET is done at the level of S4 and S5, right? As part of the general secondary education development pathway, it consists of two main components, school-based, apre work-based. Be nou annan en plan pour TVET for the future. The following strategies which are part of the National TVET Policy and Strategy 2024-2028 are being, as we speak, adopted. Approval, first of all, has been granted by Cabinet since 2028 to use a new nomenclature, a new appellation to replace the term TVET, okay, by professional and technical education, right? A change of mindset about TVET. Now, however, when communicating with multilateral organizations such as UNESCO, ILO, World Bank, we will interchangeably use the word TVET. But the term Professional and Technical Education Center is now the new appellation to replace the STVTC. Nou'n koz en kantite lo STVTC, ki pour sa new technical school, e mon krwar zot in aprann pour dir sa pe al konmanse an Desanm, nou pe al konmans konstri li an Desanm, gouvernman pe met around 210 a 220 milyon roupi dan sa proze, e sa i en proze ki absoliman esansyel pour nou. Now, ki nou pou fer? Nou pou donn zanfan Seselwa bokou plis loportinite. Nou annan nou, on average, zis en pti poursantaz zanfan ki kapab ale e swiv bann progranm akademik pour al fer A-level and so on and so forth. Now, what do we do avek sa pli gran poursantaz manrmay ki nou annan? Nou bezwen donn zot sa progranm ki ale avek sa nivo ki zot annan. An plis ki sa, nou'n fer en komitman. Nou'n dir pour dir, Minister Ledikasyon, son responsabilite, se pour fer sir ki i idantifye kapasite oubyen potansyel en zanfan a en tre zenn az, donn li sa bann progranm e sipor pour li devlop sa potansyel, e ed li pour li kapab servi sa potansyel ki i annan pour li ganny son lavi demen e pour li kontribye dan devlopman sosyo-ekonomik nou pei. Now, sa nouvo center ki nou pe koz lo la, i pou enroll students from the age of 13. So, nou vwar marmay 13 an konmela pe demontre bann latitid ki pa neseserman pozitiv pour zot lavenir, pour zot devlopman. Enn petet bann rezon, se akoz nou pa pe varye nou bann progranm ki nou donn zot, nou pe donn zot bann keksoz ki zot pa santi zot anvi fer. So nou, nou pe fer sir prezan ki i annan progranm pour sa bann kalite marmay. So zot ava al dan sa center, zot ava aprann en travay, e zot kapab pli tar vin bann dimoun ki kalifye pour rantre dan diferan domenn dan lanplwa. Sa i kapab dan lagrikiltir, i kapab dan konstriksyon, i kapab engineering, and so on and so forth. So nou pe donn zanfan en pli gran posibilite. Now, pour nou kapab fer sa efektivman, nou pa zis build a center, and that's it. Nou bezwen met lekipman ladan, lekipman high standard ki nou pe osi pran kont, nou pe planifye, me most importantly, nou bezwen annan dimoun ki pou run sa center. Nou bezwen annan bann lecturers ki'n ganny prepare. So, parallel to building sa infrastructure, nou pe osi mont bann progranm kot nou pe prepar nou bann lecturers pour pran sa responsabilite. So that letan in pare, tou keksoz in pare ansanm. Lekipman, building, lekipman, lecturers, marmay in pare pour rantre. E nou ekspekte pour dir sa pou fer en masiv diferans dan ledikasyon Sesel a lavenir. E kekfwa, dan sa nouvo sant, ler en zanfan i fini son letid dan bann diferan skills, i pou ganny en sertifika, e eski i osi kapab al liniversite apre, oubyen scholarships osi? Nou pe fer li in such a way ki ler en zanfan i dan segonder, i annan ki pou sorti ki pou al dan sa professional center. Of course, i annan ki pou reste dan segonder, zot pou al fer zot A level pli tar. Ler en zanfan i sorti dan sa professional center, i annan diferan pathways pour zot. I annan bann ki pou'n kalifye pour al fer serten travay, e zot pou al travay. Me i annan bann ki pou al dan professional centers pour zot al aprofondi zot standar. Right? Now, professional centers, prezan nou pe dir avek zot, improve sa ki zot pe ofer Seselwa. Right? Zot pou nepli pe ofer Seselwa bann letid lo sa nivo koumsa. Zot bezwen pe ofer bann letid lo en pti pe pli o nivo. So, en zanfan i antre dan sa Professional and Technical Education Center, i sorti, i al travay, or i antre dan professional centers pour li aprofondi son konesans, e ler i sorti dan professional centers, kote i ale? I al liniversite. You understand? So, en zanfan ki'n pas dan sa technical school, i pa vedir ki pou zis al travay. I vedir ki nou annan zanfan ki pou al aprofondi son konesans dan professional centers and then kontinyen son letid iniversiter pli tar. So, nou annan bann diferan pathways ki nou pe kree pour fer sir ki nou anmas maximum zanfan dan nou sistenm ledikasyon ki nou pe konmans provide, ki nou'n konmanse apartir Novanm 2025. Now, en lot keksoz osi ki mon ti a kontan koz lo la, mon krwar zot in antann pour dir i annan en nouvo agency ki'n ganny met an plas pour deal avek scholarships dan Sesel, e sa i apel CAFEA, ki the Agency for Further Education, Careers and Further Education Agency. Now, CAFEA in ganny etabli pour donn plis latansyon laspe gidans karyer, zesyon labours, ek pour ki ledikasyon i avans en pti pe pli byen, pli byen kordinen, e nou bouz tout an prenan kont kwa ki Sesel i bezwen a lavenir. So, manda CAFEA, se pour administre bann labours gouvernman ek lezot form lasistans finansyel. I pou siport gidans karyer ek ledikasyon karyer, i pou fasilit progresyon etidyan segonder ver pos segonder ek ledikasyon pli avanse, i pou fer swivi e siport etidyan pandan zot letid, i pou travay an etrwat kolaborasyon avek bann minister, bann lendistri, e sa i vreman enportan. I pou travay an etrwat kolaborasyon ek bann minister, me non pa zis bann minister, bann lendistri, bann lenstitisyon formasyon ek bann partener pour idantifye bann konpetans priyoriter dan sa pei. Nou bezwen train dimoun train nou zenn pour met zot dan bann landrwa kot nou bezwen dimoun. Nou pa kapab train, apre dimoun i vini dir, "Mon napa travay. I have been trained, me selman mon pa pe ganny en lanplwa." Sa i bezwen fini dan sa pei. Ou train dan bann areas kot nou bezwen, kan ou vini, ou fini train, ou pe antre dan lanplwa, ou pe bouze, ou pe kontribye ver devlopman sosyo-ekonomik Sesel. So sa i enportan pour nou. Zot in osi tande pour dir, resaman nou'n al fer en vizit Malezi. Ki nou'n fer letan nou'n al laba, nou annan nou preski 300 Seselwa ki pe etidye Malezi. And this is huge. So, ti enportan pour nou ale, pour nou zwenn sa bann marmay in the first place, pour fer zot konnen pour dir nou la, nou pe siport zot. Me most importantly, pour nou sey adres serten konstrent, serten difikilte ki sa bann marmay pe gannyen laba Malezi. E nou'n ale, nou'n fer zisteman sa. Nou'n ale, nou'n zwenn zot, nou'n zwenn lamazorite zot. Selman lentansyon sete pour zwenn zot tou. So, nou'n fer en gran meeting avek zot, nou'n ekout zot konsern. Premye keksoz nou'n fer, arive Sanmdi swar, Dimans bomaten nou'n fer en gran meeting avek sa bann etidyan. And then apartir son Lendi, nou'n konmans zwenn avek tou sa bann liniversite kot nou bann etidyan i ete, e pour adres tou sa bann pwen ki sa bann etidyan in refer sorti avek nou. E parmi sa bann pwen ki sa bann etidyan in fer sorti, ti annan en issue pour fer avek lasirans, right? Nou ti konstate pour dir, petet nivo lasirans ki zot ti pe gannyen, kouvertir ki zot ti pe gannyen, pa ti neseserman sifi, e nou'n fer gran konversasyon ek tou liniversite pour nou improve sa kouvertir lasirans ki zot ti pe gannyen par plis ki 100%. Par plis, mon repete, par plis ki 100%, right? E nou'n more or less successful ladan. Me ki nou'n osi fer, nou'n kit, nou annan en konsil laba, ki'n la dan meeting avek nou, ki'n siport nou. E tou bann keksoz ki'n outstanding, nou'n donn li sa posibilite pour li kontinyen konversasyon, pour fer sir ki nou ganny en solisyon. Nou tre rezoli, nou tre rezoli lo sa bann zafer, e nou'n fer bann demann ki nou anvi solisyon. So, nou pe fer sa. Me apard sa, i annan bann lezot sitiasyon. Apard ki bann size pour bann etidyan, nou'n osi vwar ki mannyer nou kapab ganny plis sipor pour nou bann etidyan an term labours. Right? I annan de liniversite, nou'n fer konversasyon lo en rediksyon tuition fees, akoz nou anvi ki whatever nou annan dan nou bidze pour anvoy zanfan Seselwa etidye deor, nou anvi kapab anvoy maximum zanfan. Tou nou zanfan ki anvi al en labours, nou pou bezwen sey ki kalifye, premyerman, nou bezwen rod en fason pour nou fer li arive. So sa osi, i en konversasyon ki nou'n fer avek bann liniversite, lo ki mannyer nou pou kapab ganny better deals pour ki nou bann plis zanfan Seselwa i al dan sa bann liniversite. E dan bokou ka, nou'n successful. In fact, napa en liniversite ki'n rezet nou bann demann, me plito pare pour konsidere e vwar ki mannyer nou kapab travay ansanm in the future, moving forward. Bann labank e lezot lenstitisyon finansyel dan pei ki tonm anba sipervizyon Labank Santral i annan ziska le 4 Novanm pour revwar zot bann kondisyon ki favoriz zot e non pa konsomater. Sa i vin la ki Labank Santral in deside ranforsi proteksyon finansyel bann konsomater avek bann nouvo gidans konsernan bann kontra avek kondisyon ki pa ganny vwar konman zis pour tou bann parti. Konman en konsomater dan konteks servis finansyel, nou antre dan en kontra sak fwa ki nou akse en servis ouswa prodwi avek en lenstitisyon finansyel. Sa i enkli ler nou pe ouver en kont labank, pran en loan, eksetera. Bann tel kontra i devret transparan e ekitab, savedir favorab pour toulede parti. Lalwa Proteksyon Konsomater, bann servis ek prodwi finansyel ki ti vin an fors an 2022, i donn Labank Santral sa manda pour protez konsomater kont bann term ouswa kondisyon ki pa favorab dan en kontra. Seksyon 21 in etabli klerman ki savedir en term ki enzis, e seksyon 38 i donn Labank Santral sa pouvwar pour pran serten aksyon, tel ki deklare ki bann tel term pa valid, ouswa demande ki sa bann tel term i ganny amande. Se pour sa rezon alors ki Labank Santral in fer sorti en nouvo gidans ki aplikab pour tou bann enstitisyon finansyel ki tonm anba son sipervizyon. En kontra ki favorab i bezwen annan en balans e i bezwen ekitab. Par egzanp, bann term e kondisyon i devret kler e transparan, e bann kou ek penalti ki aplikab i bezwen zis. An gro, i bezwen pran kont drwa e responsabilite toulede kote, savedir lenstitisyon ek konsomater, pour asire ki okenn parti pa pe annan plis lavantaz. Bann term ki enzis i bann ki pa pran kont sa bann prensip ki mon'n mansyonnen e souvandfwa donn plis pouvwar bann enstitisyon finansyel. Sa gidans i fer referans avek automatically unfair terms. Sa i bann term e kondisyon ki pa devret ganny mete dan en kontra, savedir zot pa valid. Par egzanp, bann term ki retir drwa en konsomater pour fer en konplent, ouswa rod rekour ler keksoz i al mal. En term osi ki enpoz bann sarz ouswa penalti ki pa anliny avek bann kad legal, ouswa ki permet bann enstitisyon finansyel evit zot responsabilite. Sa gidans i osi fer referans avek potentially unfair contract terms. Sa i bann term e kondisyon ki kapab ganny konsidere konman enzis e alors i bezwen ganny evalye. Zis pour donn en legzanp, sa i bann term dan en kontra ki, premyerman, i met tou responsabilite asosye avek okenn risk lo konsomater, menm si sa lenstitisyon i pli byen plase pour li zer sa bann risk. En lot legzanp i en term ki enpoz bann sarz ouswa penalti ki pa favorab lo konsomater. Enn ki permet en lenstitisyon sanz kontra ouswa transfer sa kontra en konsomater avek en lot antite san son konsantman. I met tou blanm ouswa responsabilite lo konsomater ler en keksoz i mars mal. En term ki permet en lenstitisyon pour deside ki en konsomater in kas son kontra, ouswa deside pour renouvle en kontra san enkli sa konsomater dan son bann desizyon. En dernyen legzanp i en term ki permet en lenstitisyon pour pa gard son parol ouswa pa pran responsabilite pour okenn aksyon son bann travayer ouswa azan ki'n enpakte en konsomater. Pour Labank Santral kapab determinen si en term ouswa kondisyon dan en kontra i enzis, sa gidans in fer provizyon pour annan sa ki apel en fairness test. Sa i permet sa bann tel term ganny evalye anliny avek 10 diferan kriter pour determinen si sa term i kler e transparan, drwa e responsabilite sa konsomater ek sa lenstitisyon finansyel i balanse, i annan bann mekanizm apropriye pour adres okenn konplent, bann sarz, penalti e risk i ekitab, e osi si sa term i an konformite avek bann standar etik e lankadreman legal ki an fors. La nou vwar bann diferan letap sa fairness test. Enn fwa ki en term ki aparet enzis i ganny idantifye par Labank Santral, atraver son prosedir sipervizyon ouswa atraver en konplent, pou bezwen annan en langazman avek sa lenstitisyon finansyel konsernen pour konpran konteks sa term an kestyon. Apre sa, sa term pou ganny evalye anliny avek sa 10 kriter ki'n ganny etabli. E enn fwa ki sa komite ki pe fer sa evalyasyon in tonm lo en rekomandasyon, sa pou ganny soumet avek Premye Depite Gouverner pour son konsiderasyon, kot answit desizyon pou ganny kominike avek sa lenstitisyon konsernen pour fer bann lazisteman neseser. E Labank Santral pou fer swivi pour asire ki sa desizyon pe ganny enplimante. Bann lenstitisyon finansyel ki tonm anba sipervizyon Labank Santral in ganny enformen lo sa nouvo gidans. Sa i vedir ki zot aprezan bezwen revwar zot bann kontra e fer lazisteman kot i neseser pour asire ki zot an konformite e pe adopte bann pratik ki zis e transparan. Lo kote konsomater, sa gidans pe ranforsi zot konesans e osi ranforsi zot drwa pour ganny en kontra ki zis e transparan. Sa gidans i osi ranforsi drwa konsomater pour konteste okenn kontra ki annan bann term ki enzis, kot zot ava osi kapab fer en konplent e rod rekour ler zot santi ki term ki dan zot kontra pa favorab. E zis pour note, prosedir pour konplent i reste parey, savedir i devret ganny adrese kot sa lenstitisyon finansyel an premye. E sa i kapab ganny fer an personn, par telefonn, an ekri, ki swa atraver en let ouswa email, ouswa atraver sit web sa lenstitisyon si i annan sa fasilite. Sa lenstitisyon finansyel i annan 21 zour pour donn en larepons, ouswa en dele letan 90 zour si sa ka i konpleks. Me la i bezwen enform sa konsonmater an ekri ki i pou bezwen plis letan. Si en konsonmater pa satisfe ler in ganny desizyon final avek son lenstitisyon finansyel, i kapab soumet son konplent avek Labank Santral, ki annan 30 zour pour donn en desizyon ouswa fer sa konsonmater konnen ki i bezwen plis letan. Dan ka kot in ganny determinen ki en term dan en kontra i enzis, sa lenstitisyon finansyel pou annan 14 zour pour rektifye sa kontra. I enportan note ki menm si sa bann nouvo gidans ti ofisyelman ganny pibliye, soumet avek bann lenstitisyon finansyel ki tonm anba sipervizyon Labank Santral le 4 Me 2026, i annan en peryod tranzisyon 6 mwan ki aplikab. Sa i pou permet bann lenstitisyon finansyel pour revwar e met azour zot bann kontra pour asire ki zot an konformite avek sa bann nouvo gidans. Sa bann gidans pou alors ofisyelman vin an fors le 4 Novanm 2026. Sa ki'n fer Labank Santral war li neseser pour ranforsi son bann gidans finansyel pour proteksyon konsonmater. Nou annan nou lalwa proteksyon konsonmater ki konsern servis finansyel. E anba la, i donn pouvwar Labank Santral pour either fer sa lenstitisyon sanz son kontra, ouswa si sa term i pa favorab, i kapab dir sa lenstitisyon koumsa ou pa kapab ranforsi sa term against sa konsonmater. I annan bann kriter ki anba lalwa, me sa bann kriter i plito broad, i pa al an detay. E depi 2022, letan nou pe zer bann konplent, nou'n remarke ki dan en bon pe kontra nou war en bann term ki nou pa neseserman konsider li zis, me selman nou santi ki nou lanmen i anmare akoz nou devret pe donn detay ase, plis gidans an kwa ki nou konsidere. So, letan nou'n donn sa gidans, nou'n donn plis detay, i donn nou en pti pe plis pouvwar pour nou kapab dir, be la la, sa gidans ki nou'n donnen, i an detay, i kler ki pa favorab. So, i annan en bon pe legzanp. For example, si en kliyan i anvi ferm en kont, sa labank pe sarz li pour ferm sa kont. So, nou annan en kad legal Labank Santral ki dir ou pa devret pe sarz kliyan pour ferm en kont. Savedir, i otomatikman, i pa zis. I annan bann lezot legzanp ankor ki nou'n kouver, nou'n met li an detay dan sa gid. E osi en keksoz ki nou'n fer ek sa gid, pour la premyer fwa, nou'n servi as much as possible, otan posib ki nou kapab, bann langaz ki pa tro teknik. So, i en gid also ki kliyan i kapab swiv. Nou'n donn bann legzanp ki nou'n tire dan bann kontra. Sa nou'n kit li en pti pe legal akoz i pli fasil pour kliyan kapab pick up lo la, nou pa sanz son langaz. Selman nou donn li detay an term si sa i zis or not, i kapab fer referans osi avek sa gid. Ti annan sa pratik lontan ki lamazorite bann labank, zot ti pran en pti larzan par mwan pour mentenir kont kliyan. Par egzanp, dizon ler labank i dir ou sepa ou bezwen kit minimum 1000 roupi par mwan. Petet en dimoun i ti annan, dizon i ti annan 1200 roupi lo son kont ki pa pe vin labank, li pe mazinen sa mon pti saving. Be zot kontinyen tire tou le mwan, tire ziska en ler kont sa dimoun i vid. Eski i legal pour bann labank kontinyen pran larzan pour mentenir, ki dir pe mentenir kont kliyan? Diferan labank i annan diferan lapros lo sa ki nou apel maintenance fee. I annan labank ki kapab sarz ou par mwan, i annan i kapab sarz ou, espesyalman bann biznes osi nou konnen i ganny sarze by line item. So, nou pa neseserman zer sa kou ki vin ek sa maintenance fee. Nou, nou zis fer li sir ki i transparan pour bann kliyan, pour zot kapab swazir ki labank ki pli apropriye dapre zot bezwen pour zot al ouver kont avek. Menm minimum balance, si ou get diferan labank dan nou sistenm, i annan diferan balans. I annan 1500, i annan zis 100 roupi, i annan menm zero. So, mon krwar kliyan i annan ase opsyon lo marse, lo sa de kote. Selman Labank Santral pa'n, otan ki mon okouran, nou pa'n zanmen issue anything lo maintenance fee. En lapros ki mon krwar i pli pre ek sa i petet ATM, akoz avan, si ou ti MCB, ou ti pe al lo ATM ABSA, ou ti pe ganny sarze. E nou ti war defi dan marse kot bann labank ki annan ATM pa ti pe maintain lo sa standar ki Labank Santral ti anvi zot maintain. E ou pou war kliyan prezan i ganny penalize akoz son ATM son labank pa pe marse, i bezwen al servi en lot labank. So, sa i lapros ki nou'n pran konmela, napa okenn kou ek fre ki arive si ou pe servi ou kart ATM lo en lot labank son ATM. Kanmenm ou annan kont savings, ou bezwen pe met en pti keksoz lo la tou le mwan pour fer sir ki ou kont pa al dormant. Sa bann nouvo gidans ki zot in pibliye an Me, ki pou pran lefe an Novanm, eski in fer an konsiltasyon avek bann labank, tou bann labank i okouran? Definitivman, tou bann labank i okouran, tou bann antite ki nou sipervize, i annan bann biro desanz, financial leasing, zot in ganny, as part of that process, letan nou pe prepar bann gid, nou angaz zot. Zot aware, zot annan 6 mwan pour donn zot la sa loportinite pour review tou zot bann kontra, bann ki an plas, e bann nouvo template ki zot pou annan pour donn nouvo kliyan, pour fer sir ki zot an konformite avek sa gid by Novanm, ki apre nou pou konmans pran aksyon pour protez kliyan lo sa bann laspe. Wi, lafason, par egzanp, bann peyman kart kredi ganny fer, ki zot kontinyelman tire, ki ou pe peye tou le mwan, petet ki en dimoun i krwar sa i pe kouver son balans ki i pa pe kouver. Eski Labank Santral annan okenn konsern vizavi sa? Mon krwar dan konsern i pou plito lo sansibilizasyon an term en konsomater pour li konnen sa prodwi ki antre ladan ki mannyer i marse. Parey letan mon pe ekout ou la, en credit card i mars koumsa li. Si ou pa pe pey sa amount ki ou'n depanse avan sa lenstriksyon i pase, i pou annan en serten amount ki pou ganny tire lo ou kont. So, tradisyonnelman, en kart kredi i mars koumsa. Lo sa pwen kart kredi la, nou bezwen pran li serye akoz i en det li. Dapre fasilite ki donn ou, i donn ou en dele kantite zour free. So, si ou pey dan sa letan, i fini, ou reganny ou limit. Me si ou depas sa kantite zour, i annan lentere ki ou peye lo la. So, parey Begita in mansyonnen, nou konman konsomater, nou bezwen konnen avan nou antre dan en kontra pour en kart kredi, nou bezwen konn bann kondisyon, bann term ki vin avek sa fasilite. E parey mon dir, fasilite kart kredi i vreman serye. E i enportan, i en loan, me selman petet i annan son bann term i pli serye akoz ou'n depanse, ou ganny en larzan free pour depanse, me ou bezwen konnen pour dir ki term ou annan pour repey sa fasilite. So, si ou anvi pa ganny sarze lentere, ou bezwen pey dan sa dele letan ki donn ou kot ou ganny li free, me si ou depase, la ou konmans pey lentere. E i enportan pour gete akoz i annan bann diferan fason ki i donn ou pour pey sa bann depans ki ou'n fer lo kart kredi. So, parey mon dir, i annan sa letan free, apre i donn ou si ou peye dan en mwan, si ou pey, so ou bezwen deside, avan ou deside pour sinyen, pour dir wi, mon le kart, get byen, demann byen kestyon, avan ou deside pour dir wi, sa i en fasilite ki mon le servi. Akoz nou war i annan kantite dimoun i fer fas ek difikilte ler zot pran kart kredi, e sanmenm sa ki labank i en pe strikt lo limit ki donn bann konsomater. So, i en keksoz ki ou bezwen fer sir pour dir ler ou pran, ou bezwen repeye dapre sa ki ou'n desid lo la. Selman repeyman kart kredi pa enn bann keksoz ki zot in pran kont ler zot in fer revizyon sa bann nouvo gidans. Nou pa'n konsider li la akoz i pa enkli zis labank. Nou bezwen konnen pour dir kart kredi, labank i ofer sa servis baze lo bann lakonpannyen ki ofer sa servis kredi. So, en labank, en nenport labank dan Sesel ozordi ki ofer sa servis, zot depan lo mazorite letan Visa. So, nou bezwen al asize, al get sa lagreman enternasyonal pour dir eski i annan bann serten eleman ladan kot nou pou bezwen al asize ek Visa, dir eski nou bezwen reget sa bann keksoz. So, pour lemoman nou'n get bann keksoz ki nou annan plis kontrol dan pei, e petet a longer ditan nou a get bann lezot keksoz ki anmenn sa laspe enternasyonal. Ki mesaz nou le pase, se ki i annan de parti dan bann tranzaksyon ki arive ant en lenstitisyon finansyel ek son kliyan. Ki nou pe dir, anmezir nou bouz devan, se ki i devret en partenarya ki balanse e ki kliyan i annan sa posibilite pour li angaz son lenstitisyon finansyel. Si i pa dakor ek en keksoz, i devret kapab met son rezon akoz i pa dakor ek en keksoz, e sa lenstitisyon finansyel i devret regard sa sitiasyon ki'n ganny mete devan li. Be it sa kliyan i dan en sitiasyon pozitiv, kot i le fer en keksoz al pli vit, oubyen i war li dan bann moman difisil, kot i bezwen apros son lenstitisyon, e sa lenstitisyon i regard sa sitiasyon e i donn li en solisyon. So, sa ki sa lalwa i donn, i kree sa lanvironnman, e nou Labank Santral nou dan milye, parey en referee, pour fer sir pour dir sa relasyon pe mars byen. E si li kliyan i war pour dir, e sa lenstitisyon pa pe neseserman get son sitiasyon, i bezwen fer sir pour dir i fer son lenstitisyon konnen, e si son lenstitisyon pa fer nanryen pour li, la i annan sa abilite pour li vin Labank Santral, e Labank Santral i koz dan son plas, i rod lenformasyon, e si ler Labank Santral i fer son analiz, i war pour dir sa lenstitisyon i dan tor, i bezwen donn en solisyon. E si nou war pour dir petet sa konsonmater pa ti'n tro ganny konpran, nou osi koz ek sa lenstitisyon, nou dir, be pour sa keksoz ki ou pe donn ou bann kliyan, ou bezwen donn plis lenformasyon. E i pou annan ankor bann keksoz ki nou pou vin avek dan bann mwan e lannen ki vini pour fer, akoz nou le ki bann lenstitisyon ki tonm anba nou responsabilite, zot vin rezilyan, wi, me selman zot vin pli proaktiv anver zot kliyan e ki anmenn satisfaksyon pour zot kliyan, e nou war en rediksyon dan konsern ki bann kliyan i annan anver zot lenstitisyon finansyel. Akoz alafen di zour, larzan pe roul dan sistenm finansyel e nou bezwen fer sir pour dir tou dimoun i pe pran zot responsabilite anver sak aktivite ki zot pe fer. Wi, apre parey nou konnen osi ler dimoun i pran en loan, dizon pran en loan pour 7 an, nou konnen ladan i annan bann diferan rates i kalkile, i annan son lentere. Ki sa labank in fini konnen i pou anmas tan larzan alafen sa letan, tan lentere. Prezan dan ka kot en dimoun i deside, dizon en dimoun i ganny en gro sonm larzan, i deside al repey son loan davans. Ler ou pey pli vit, petet ou deside kas ou kontra, fer li pli vit ki sa letan. Petet an prensip sa labank i pou perdi son lentere. I paret i annan serten ka kekfwa ki sa labank i pou aksepte ou vin, ou pey an gro, i perdi son lentere. Apre i annan ki, menm si mon pey an gro, selman i still les son lentere ki ti kalkile orizinalman. Eski sa i osi bann ka kot ki aplike dan sa ka? Nou bezwen anmenn plis lenformasyon kot bann kliyan pour donn zot sa abilite pour ganny sa konversasyon avek zot lenstitisyon finansyel. E sa i en keksoz ki nou pe travay avek nou bann lenstitisyon pour dir zot bezwen donn plis lenformasyon zot kliyan, ler zot kliyan i vin pran en prodwi. So, i pa anpes en kliyan fer en demann ek son lenstitisyon. So, sa, non, i bezwen assess sa sitiasyon dan son konteks finansyel pour li osi. So, selman nou ki nou pe dir, i pa anpes en kliyan fer en demann avek son lenstitisyon. E nou, si sa kliyan i war sa lenstitisyon pa pe get li, e sa kliyan i vin kot nou, nou, nou annan sa abilite pour koz ek sa lenstitisyon pour rode, be akoz ou pa'n kapab get sa kliyan dan sa fason ki li ti pe demande. E la nou, nou pou konpran si sa lenstitisyon li menm i annan en pe difikilte pour li fer sa keksoz ki sa kliyan in demande, oubyen i annan abilite pour li fer, e nou, nou apros sa lenstitisyon pour dir li, be get en pti pe dan sa keksoz ki'n ganny demande, akoz nou war pour dir i annan abilite pour kapab fer. So, sanmenm sa pour nou i enportan ki i annan fleksibilite partou dan nou sistenm finansyel, tout an prenan kont ki bann lenstitisyon finansyel osi i annan bann responsabilite anba bann diferan kad legal, regilatwar, ki zot bezwen fer sir ki zot i an plas, e zot pa pe kas sa osi. So, i annan, sanmenm sa ki nou dir, bezwen annan en balans dan toulede kote, ler sa bann realite i vin devan zot e osi vin devan Labank Santral. Akoz nou, nou annan sa bann diferan manda, e enn sa manda primordyal ki nou annan ver sistenm finansyel, se fer sir ki i annan stabilite finansyel. So, bann lenstitisyon osi pa kapab fer keksoz ki pou an domaz, ki dan pei i annan enstabilite finansyel, akoz then tou dimoun i perdi. E se la ki sa enn progranm News Extra i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.